Buenos dias. Good morning. I'm sorry that this is just a recording and not live, but I had technical problems this morning. Me disculpe, pido disculpas porque tuvimos problemas técnicas esta mañana, así que solo es una grabación. I am greeting you on this Tuesday in the second week of Ordinary Time. Les saludo el martes del tiempo ordinario. We celebrate the week for the prayer of the unity of the Christians. Tenemos esa semana, la semana para pedir por la unidad de los cristianos. Y quisiéramos ahora encomendar mucho que Dios nos ayude a superar las separaciones entre las iglesias cristianas. We will ask in this week a lot that our Lord may help us to overcome the division in the church and among Christians. Quisiera también mencionar que en las lecturas tenemos la unción del rey David por Samuel. Samuel es enseñado por Dios que hay que mirar al corazón y no a las cosas externas. In the anointing of David as king, Samuel has to learn to look at the heart and not at the exterior appearance of the one whom God has chosen. And this is important for us too, that we learn how to look at the heart and that we see deeper and are not swayed by the externals. También nosotros tenemos que aprender a mirar hacia lo dentro y no dejarnos confundir por las cosas externas. Ego sum pastor bonus, et cognosco oves meas, et cognoscunt me meae, dicit Dominus. Sicut novit me Pater, et ego agnosco Patrem, et animam meam pono pro ovibus meis. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Gratia Domini nostri Iesu Christi et caritas Dei et communicatio Sancti Spiritus sit cum omnibus vobis. Et cum spiritu tuo. Fratres, agnoscamus peccata nostra, ut apti simus ad sacra mysteria celebranda. Confiteor Deo omnipotenti, et vobis, fratres, quia peccavi nimis cogitatione, verbo, opere et omissione. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo preco beatam Mariam semper Virginem, omnes angelos et sanctos, et vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur nostri omnipotens Deus, et dimissis peccatis nostris, perducat nos ad vitam aeternam. Amen. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui dispersa congregas et congregata conservas, ad gregem Filii tui placatus intende, ut quos unum sacravit baptisma, eos et fidei iungat integritas, et vinculum societ caritas. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistulae ad Hebraeos. Lectio libri primi Samuelis. In diebus illis, dixit Dominus ad Samuelem: Usque quo tu luges Saul, quum ego proiecerim eum ne regnet super Israel? Imple cornu tuum oleo et veni, ut mittam te ad Isai Bethlehemitem. Providi enim in filiis eius mihi regem. Et ait Samuel: Quomodo vadam? Audiet enim Saul et interficiet me. Et ait Dominus: Vitulum de armento tolles in manu tua, et dices: Ad immolandum Domino veni. Et vocabis Isai ad victimam, et ego ostendam tibi quid facias, et unges quemcumque monstravero tibi. Non fecit ergo Samuel sicut locutus est ei Dominus, venitque in Bethlehem. Et admirati sunt seniores civitatis occurrentes ei, dixeruntque: Pacificusne est ingressus tuus? Et ait: Pacificus ad immolandum Domino veni. Sanctificamini et venite mecum ut immolem. Sanctificavit ergo Isai, et filius eius, et vocavit eos ad sacrificium. Cumque ingressi essent, vidit Eliab et ait: Num coram Domino est Christus eius? Et dixit Dominus ad Samuelem: Ne respicias vultum eius, neque altitudinem staturae eius, quoniam abieci eum. Nec iuxta intuitum hominis ego iudico, homo enim videt ea quae parent, Dominus autem intuetur cor. Et vocavit Isai Abinadab, et adduxit eum coram Samuel, qui dixit: Nec hunc elegit Dominus. Adduxit autem Isai Samma, de quo ait: Etiam hunc non elegit Dominus. Adduxit itaque Isai septem filios suos coram Samuel, et ait Samuel ad Isai: Non elegit Dominus ex istis. Dixitque Samuel ad Isai: Numquid iam completi sunt filii? Qui respondit: Adhuc reliquus est parvulus et pascit oves. Et ait Samuel ad Isai: Mitte et adduc eum, nec enim discumbemus priusquam huc ille veniat. Misit ergo et adduxit eum. Erat autem rufus et pulcher aspectu decoraque facie. Et ait Dominus: Surge, unge eum, ipse est enim. Tulit ergo Samuel cornu olei, et unxit eum in medio fratrum eius. Et directus est Spiritus Domini a die illa in David et deinceps. Surgensque Samuel abiit in Romata. Verbum Domini. Deo gratias. Inveni David servum meum. Tunc locutus es in visione sanctis tuis et dixisti: Posui adiutorium in Potente, et exaltavi electum de plebe. Inveni David servum meum. Inveni David servum meum, oleo sancto meo unxi eum. Manus enim mea firma erit cum eo, et brachium meum confortabit eum. Inveni David servum meum. Ipse invocavit me: Pater meus es tu, Deus meus et refugium salutis meae. Et ego primogenitum ponam illum, excelsum prae regibus terrae. Inveni David servum meum. Alleluia, alleluia, alleluia. Pater Domini nostri Iesu Christi, illuminet oculis cordis nostri, ut sciamus quae sit spes vocationis nostrae. Alleluia, alleluia, alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Lectio Sancti Evangelii secundum Marcum. Gloria tibi, Domine. Factum est cum Dominus sabbatis ambularet per sata, et discipuli eius coeperunt progredi et vellere spicas. Pharisei autem dicebant ei: Ecce, quid faciunt sabbatis quod non licet? Et ait illis: Numquam legistis quid fecerit David quando necessitatem habuit et esuriit ipse, et qui cum eo erant? Quomodo intruivit in domum Dei sub Abiathar principe sacerdotum, et panes propositionis manducavit, quos non licet manducare nisi sacerdotibus, et dedit eis qui cum eo erant? Et dicebat eis: Sabbatum propter hominem factum est, et non homo propter sabbatum. Itaque Dominus est Filius hominis etiam sabbati. Verbum Domini. Laus tibi, Christe. Benedictus es, Domine Deus universi, qui de tua lautitate accepimus panem quem tibi offerimus, fructum terrae et operas manum hominum, ex quo nobis fiet panis vitae. Benedictus Deus in saecula. Sacrum est tuum servitor Trinitatis consortes communitatis nostrae Filii natus est ponticeps. Benedictus es, Domine Deus universi, qui erat tua ladi data accepimus vinum quod tibi offerimus, fructum vitis et operis manum hominum, ex quo nobis fiat potus spiritualis. Benedictus Deus in saecula. Orate, fratres, ut meum ac vestrum sacrificium acceptabile fiat apud Deum Patrem omnipotentem. Suscipiat Dominus sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae suae sanctae. Qui una semel hostia, Domine, adoptionis tibi populum acquisisti, unitatis et pacis in Ecclesia tua propitius nobis dona concedas, per Christum Dominum nostrum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro, dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare, nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Pater, omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Per ipsum enim nos adoxisti ad agnitionem tuae veritatis, ut unius fidei et baptismi vinculo corpus eius efficeremur. Per ipsum in cunctis gentibus largitus es Spiritum Sanctum tuum, qui in diversitate donorum mirabilis operator et unitatis effector, filios adoptionis inhabitat, totamque replet et regit Ecclesiam. Et ideo choris angelici sociati te laudamus in gaudio confitentes. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Vere sanctus es Domine, fons omnis sanctitatis. Haec ergo dona quaesumus, Spiritus tui orore sanctifica, ut nobis corpus et sanguis fiant Domini nostri Iesu Christi. Qui cum passioni voluntaria traderetur, accepit panem, et gratias agens fregit, deditque discipulis suis dicens: Accipite et manucate ex hoc omnes. Hoc est enim corpus meum, quod pro vobis tradetur. Simili modo postquam cenatum est, accipiens et calicem, iterum tibi gratias agens dedit discipulis suis dicens: Accipite et bibite ex eo omnes. Hic est enim calix sanguinis mei, novi et aeterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Hoc facite in meam commemorationem. Mysterium fidei. Mortem tuam annuntiamus, Domine, et tuam resurrectionem confitemur, donec venias. Memores igitur mortis et resurrectionis eius, tibi, Domine, panem vitae et calicem salutis offerimus, gratias agentes, qui a nos dignus habuisti hastare curam tei et tibi ministrare. Et supplices te precamur, ut corporis et sanguinis Christi participes a Spiritu Sancto congregemur in unum. Recordare, Domine, ecclesiae tuae toto orbi diffusae, ut eam in caritate perficias, una cum Papa nostro Francisco et episcopo nostro Kevin et universo clero. Memento etiam fratrum nostrorum qui in spe resurrectionis dormierunt, omniumque in tua miseratione defunctorum, et eos in lumen vultus tui admitte. Omnium nostrum quaesumus miserere, ut cum beata Dei Genetrice Virgine Maria, beato Ioseph eius sponso, beatis Apostolis et omnibus sanctis qui tibi a saeculo placuerunt, aeternae vitae mereamuris consortes, et te laudemus et glorificemus per Filium tuum, Iesum Christum. Per ipsum et cum ipso et in ipso est tibi, Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria per omnia saecula saeculorum. Amen. Praeceptis salutaribus muniti et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Libera nos, quaesumus, Domine, ab omnibus malis, da propitius pacem in diebus nostris, ut ope misericordiae tuae adiuti, et a peccatu simus semper liberi, et ab omni perturbatione securi, expectantes beatam spem et adventum Salvatoris nostri Iesu Christi, quia tuum est regnum et potestas et gloria in saecula. Noster, qui dixisti apostolis tuis: Pacem relinquo vobis, pacem meam do vobis. Ne respicias peccata nostra, sed fidem Ecclesiae tuae, eamque secundum voluntatem tuam pacificare et coordinare digneris, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Beati qui ad coenam Agni vocati sunt. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Unus panis et unum corpus multi sumus, omnes qui de uno pane et de uno calice participamus. Ubi caritas est vera, Deus ibi est. Congregavit nos in unum Christi amor. Exultemus et in ipso iucundemur. Timeamus et amemus Deum vivum, et ex corde diligamus nos in caelum. Amen. Oremus. Haec tua, Domine, sumpta sacra communio, sicut fidelium in te unionem praesignat, sic in ecclesia tua unitatis operetur effectum, per Christum Dominum nostrum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Ite, missa est. Deo gratias. Sancte Michael Archangele, defende nos in proelio, contra nequitiam et insidias diaboli esto praesidium. Impereteri Deos supplices te precamur, tuque, princeps militiae caelestis, Satanam aliosque spiritus malignos, qui ad perditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in inferrum detrude. Amen.